caliente. Tortilla tostada. Cuando lo estén ahí casi en la noche. La tortilla tostada es buena porque ya solo es la pura. Nosotros aquí somos... Acérquese a la parrilla, don Mardo. ¿Ah? Acérquese a la parrilla. Sí, me voy a acercar para más. que les dé hambre. Pidieron para tiempo de frío y no hubiera conseguido leche para hacer cuajada. Ahí A está la la... niña le encanta el lácteo. A No, mí pero- casi no me pero gusta hizo los mucho, pero a él le salchichones allá. fascina el queso. Sí. Ey, pero, ajá, sí, a un lugar que aquí va. Deberían ¿Y si usted quiere un llevarlo vaso de usted leche? dijo a los Ah, Si no, quiere un sí, vaso no de me- leche, usted va y ni me lleva un dejaron. vaso de leche para que lo ordeñen ahí mismo de inmediato y se lo tome. Va, don Mardo. Ajá. Ahí uno va y pone el vaso de leche para que, pues sí. Grabe, don Marlo, El grabe. desayuno. Diga. ¿Sí? Sí. No vayan a subir porque... Lo vamos a subir. A él entrevista lo mira. ¿Cómo se siente usted hoy que ha venido aquí a este nuevo estado? Atorado. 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 Pero ha quedado ganoso a venir otra vez. Lionel, Ah, pues ahí lo esperamos. dígale, me siento como cuando me juntaba ya con la indiada, dígale. Nada que de venir otra vez, de no irme. De no ir, de mejor. Como dijo usted la otra vez, se demoraron Vamos. que él Oiga, se oiga, quería ir hasta oiga, como mañana. dice su esposo, ¿y usted qué piensa? ¿Se va a ir o ya no va a ir? Ya nos tenemos que ir. Ah, no, pero vea la cámara. No quiere ver la cámara. Usted vio la cámara, ¿verdad? Sí, Ella no, tiene pues sí, es que... No, dice- No, es que... Lionel, no, es que dice sí, ella que el miércoles en la mañana se van a ir, dice. Hasta el miércoles. Oh, no, pues si está la niña no bien. estudiara así, nos fuéramos todos hasta la otra semana. No, no, mejor váyanse el sábado. No, pues sí, es que es de disfrutar los días que han venido. Sí. Ya ve que nunca habían venido, ¿ah? Sí, no todos los días vamos a El Salvador. Vamos Ajá. a ir allá, va. Primero Dios. No, la verdad está aquí. Bien Está maduro ese niño, ¿verdad? Habla hasta por los codos. Le digo que una vez que nos cayó nieve, allá, adelantito del arbolito que está ahí, haciendo carne asada. Haciendo carne asada, Usted grabe, abrimos el hoyo. Sí, no, pues vamos a grabar el juego también porque... Llamo a los O hay malvaditos. que viene cercando, mire, tal vez era como... Ajá. Al perro. Carne, por favor. Mira, tira la basura. A ver, Ahí, aquí en el juego tírela. ¿Ah? Ahí en el juego tírela, que allí se quema todo. ¿Sí, el plato? Sí. Todo. ¿Qué es lo que le digo? ¿Qué le digo? Pues, póngale ahí, don Mardo. ¿Ah? Jamás había Pues sí. quemado el plato así. Don Mardo, Ajá. el año pasado llegó, dije, ya se le olvidó todo lo que hacía en el Salvador. Sí, cabal. No, hombre, pues ese juego está para que queme todito. Oye, qué brinco le pegó. Somos todo terreno aquí. Echamos agua aquí donde están las líneas de luz. Se pegó un gran susto en la lancha. No, hombre, ya le cayó toda el agua Yo llovida. la venía manejando y venía bien rápido. ¿verdad? Y venían unos tumbos de otra lancha. Y se paró la lancha así. Y ella venía grabándose bien así, ¿verdad? Y de repente, ¡ah! Se le cayó, Brenda, el teléfono, se le cayó en las piernas, va. En las piernas. Ah. Yo No, me y se hubiera asustó. tirado por el teléfono al agua. Él una vez le arruinó el teléfono. Inmediatamente lo tiró al agua. Ajá, la otra vez. Así, Y no hace mucho. Hace poco, Lionel. y hasta después le dijiste que le podía sacar la batería, ¿verdad? Hombre, y no, Andy, es arriba. Y lo compré por una emergencia que nos pasó con mi esposa hace poco. Porque tocó ir a sacarla al hospital y dije yo, no voy a comprar una emergencia. Porque... Usted grave, don Marlo, usted Sí, grave. estamos grabándola. Vamos a ver Esta es la de despedida del calor. Sí. No, hombre. Y la bienvenida del frío. Y la bienvenida del frío a hacer este video. Ya no quiero frío. Digo que cuando nieva, esa bajada se vuelve pista para nosotros. Oh, ya. Es ni verdad que los vamos a deslizar allá. Todo eso para allá barranco. Hay de buscar algo para deslizarse.
Sí. buscando Papi, tráfico nosotros. ¿y los deslizadores? A ver, vos sabés que todo el mundo los agarró y al final no Ojalá, aparecieron. porque el hermano Nace la otra vez lo usó. Sí, pero ahí... Pues sí, lo llevan y no lo saben.